Төрөөбүт дьиэҕэр төннөр суолтан ордук атын суол суох. Эдэр киһи олоҕо инникилээх, араас сирдэринэн олорор дьиэҥ остуохха сөп эрээри, төрөөбүт, улааппыт дьиэҕэр төннөртөн ордук атын минньигэс суол суох быһыыта. Бу санааны санаарҕаабыттара мин өбүгэлэрим бары уонна санаарҕыахтара мин кэннибиттэн кэлэр дьон эмиэ. Ийэлээ аҕам барахсаттар оҕолоругар уйа оҥорон бу хааллардахтара. Эйигин мин талбатаҕым ээ, бу төрөппүттэрим тапталлара бу маннык дьиэ буолан тутуллубута. Хас биирдии муннукка, хас биирдии дьиэ квадратнай иэнигэр мин майгым оҥоһуллан, саҕалаабыт ытык сирим эн буолаҕын. Аан дойду үрдүнэн дьиэҕэр төннөр суолгуттан минньигэс суох ханна да. Уонна мин эйиэхэ өҥөс гына кэллим кыайыылаах уонна үөрүүлээх солуҥнардаах. Киһи улаатан иһэр, өйө-майгыта кытаатан түспүтүйэн иһэр. Аны дьиэбэр кэлэбин мин хантан эрэ хотторон буолбакка, суох мин киирэбин күүстээх уонна ол күүспүн хомуна өссө улуу гынаарабын кэлэбин мин эйиэхэ. Төһө да дьиэм барахсан иччитийэн, соҕотохсуйан турбутун ыраатта да буоллар, оһохпун кэлэн оттобун мин аан бастаан уонна арыылаах килиэппинэн аһатан, олохтоох дьиэм иччитин үөрдэн, эйэ дэмнээхтик аҕыйах кэм бииргэ олоруохха диибин мин таспар. Миигин мин гыммыт, хас тыһыынчата аччыктаппакка аһатан кэлбит оһоҕум барахсан аны сиэннэрбэр тиийэ баар буоларыгар кыһаллыам. Чычааҕы мин үгүс санааны, үгүс дьону өйбөр илдьэ сылдьабын билигин. Ол истиҥ санааларбын үллэстэбин мин эйигин эрэ кытары. Бу дьиэбэр улааппыта мин таспынан аҕыс киһи. Кинилэр эмиэ уруу-тараа буола-буола дьиэлэригэр кэлэн күүс-уох ылына, өйдөрүн-санааларын саалана кэлэллэр. Ону маннык курдук оҕолоргун, сиэннэргин аан дойду адьарайыттан хаххалыы, көмүскүү, араҥаччылыы, көрсө турар буол. Бириэмэ баарын тухары.